Okay guys, Assalamualaikum. So hari tu kami nak share sikit quotes sikit yang kami dah belajar, which is winning strategy is also losing lah. So apa yang maksud dekat situ? Maksudnya dekat situ is sebelum kita berfikir ke arah kemenangan, sebelum kita nak fikir ke arah profit yang banyak dan sebagainya, kita harus bersedia dengan losing lah. So this one consider as a champion mindset lah. Sebab apa kami Madagia? So kita tahu bila kita terlibat dalam mana-mana instrumen pelaburan, kita akan terlepas dengan satu aspek which is risiko. Risiko tu melibatkan duit yang hilang. So ada orang dekat dunia tu suka duit yang hilang. Duitnya orang akan lebih suka, duitnya akan lebih berkembang and grow lah. Tapi ya part of the game lah, part of-nya pun risk bila kita terlibat dalam mana-mana pelaburan dekat dunia tu lah. So nya ada kan pelaburan tu ada low risk, medium risk and high risk. So dalam saham tu nya di kategori as a high risk pun investment. Sebab apa? Dalam masa satu hari kita pun duit modal boleh jadi turun serendah-rendahnya, and at the same time kita pun pelaburan saham pun boleh fly maximum 30% in one day. Diamond counter yang kita beli atas RM1 yang pun maksimum is 30%, pun counter di bawah RM1 dan maksimum kenaikan yang bursa tetapkan is 30% guys. So itulah sebenarnya risiko dalam pelaburan saham. So apa yang dimaksudkan dengan winning strategy is also losing, kita mesti dah ready lah. So sebelum kita execute, kita pun order, sebelum kita nak mula pembelian any kind of counter, so kita kira dulu, kita tulis dalam buku kita, okay, berapakah risiko yang aku sanggup rugi. So macam kami pun ratio is 1/2. So sebagai contoh, mungkin kami nak win RM2,000, kami dah ready untuk loss RM1,000. Macam ni lah kami pun sifir. And modal besar lagi, sebagai contoh, kami dah ready untuk loss RM10,000 in order to win RM20,000. So ialah part of the winning strategy tu lah, which is kita dah tahu lah sini kita pun limit kerugian. So bila kami dah mencapai that kind of kerugian, kami sekarang bertanya lebih details lah, no question asked lah, I will cut my position, so I will go for the next trade. So ialah sebenarnya strategi exit plan untuk kita terus sukses dalam bidang investing and trading guys. So make sure sebelum kita membeli saham and mana-mana instrumen, kita dah tahu sini exit plan kita, sini kita patut keluar bila kita pun investment menjadi. Thank you guys. Okay guys, Assalamualaikum and hi. So hari tu kami nak share dengan kita orang mengenai sikit term which is usaha, action and tawakal. So apa maksud usaha, action, tawakal tu? UAT. So maksudnya dekat situ, dalam kita nak berjaya dalam mana-mana pelaburan, especially pelaburan saham lah. So sebab pelaburan saham tu banyak benda lah kita mau belajar sebenarnya. Tapi benda tu mungkin kita ada minat, memang kita akan boleh pergi lebih jauh. So ialah paling penting dalam pelaburan saham. Mungkinnya bukan cerita siapa banyak duit tu, siapa kaya dan sebagainya, siapa shark, siapa whale dan sebagainya. It's all about minat. Mungkin kita ada modal yang kecil pun, sebagai contoh RM1,000. Mungkin kita ada minat, mesti kita akan cuba dig information, belajar knowledge, belajar in term of fundamental, belajar in term of technical dan sebagainya lah. Sebab apa? Kita minat, kita suka nangga duit kita bergerak, kita suka nangga duit kita naik, duit kita turun dan sebagainya. Sebab dalam setiap trading tu, dalam setiap action tu, kita akan dapat belajar macam-macam perkara yang menjadikan trading kita lebih menarik lah. Tapi meanwhile ada somebody madah saham tu sibes boring lah, malah rugi, ya terpulang pada masing-masing lah. Sebab at the end of the day, minat kita akan sama. Lain orang lain minat lah. Mungkin orang yang lebih suka ke arah face to face pun business, dan ada orang lebih suka bisnes makan gaji, kerja makan gaji dan sebagainya, cari upline, downline dan sebagainya lah. Si kisah kita sama tujuan mencari, kita nak generate more income lah. So berbalik pada usaha tu, kita dah melakukan kajian saham, kita dah mula backtest, kita dah study chart, berpuluh-puluh ringgit chart, membaca dan sebagainya. So action paling penting is lekat kita belajar semua, lekat kita plan bagus-bagus, kita dah tahu teknik yang mana yang ada potential untuk win.
So kita pula lah action, which is kita buka account CDS. So bila dah buka account CDS, jangan dilanggar aja. Bukanlah duit dalamnya. Sebagai contoh duit contoh 1,000 contoh tu. Okay. Kita start, kita pun modal 1,000. So jangan lupa bila dah study semua, so kita implement kan, kita pula action lah in term of tekanlah button buy. So sebab bila dah tekan button buy, barulah kita ada wujudnya portfolio dalam kita pun CDS account. Maksudnya kita dah mula pembelian. And last kali bila kita dah beli at the end of the day, kita tawakal lah sebab kita dah mula benda terbaik. Kita dah tahu sini pintu keluar and pintu kita win So bila kita nak ambil duit kita so everything kita tawakal kepada Allah lah. Sebab apa? Sebab yang menggerakkan semua benda tu is Allah Subhanahu Wa Taala. So kita dah pula kita pun usaha, kita dah pula action. Dan last sekali kita tawakal je lah, kita doa lah. InsyaAllah kita pun portfolio kita pun investment berjaya lah. Okay guys. Okay guys, Assalamualaikum. So hari tu kami nak share dengan kita orang mengenai satu teknik lagi lah. Okay, this technique very glamour lah. Ramai orang suka this kind of technique, which is buy on 52 weeks high. So nama pun high lah. So apakah risiko bila dah beli high? So of course bila kita dah beli high, so somebody yang dah beli dari bawah udah kekenyangan lah guys, terus udah enjoy, udah run with their profit. Tapi apa potensialnya kita beli on 52 weeks high sebab kita membeli on 52 weeks high sebab apa? Kita tahu masih ada resistance ke atas ya, so possible untuknya fly more ya, lebih tinggi. And banyak juga lah counter yang berada dalam keadaan 52 weeks high tu terbang lah, memang terbang jauh dan sebagainya lah. Tapi there is no such thing as guaranteed lah. So benda tu possibility nya ada di sini. Sebab ialah kami orang menyarankan buy on 52 weeks high, tapi kita harus ingat in this kind of risiko sebab kita tak faham benda dah tinggi kan. Anytime dia boleh flashing whatever lah nak dia boleh flashing, and punya flashing ya selalu biasanya saya dampun lah. Mungkin dia akan pergi for the next support lagi. So di sini kita apa yang kita patut pola bila dia dah start flashing. Iyalah sebenarnya risiko, tapi mungkin kita ada trading plan yang bagus. Okay, aku membeli on 22 weeks high. So apa-apa bakunya reverse, ini atas aku pun strong support kah, resistance become support kah, touch aku pun cut loss kah 10%, then aku akan clear aku position. So settle problem. So saya ada masalah di sini. Si kisah ya adalah ya best trading tu kita boleh membeli di mana-mana aja, yang setup yang tune dengan kita pun jiwa lah. So bila benda kita sebelum kita membeli, kita ready kita pun trading plan kan, simple lah. So bukan nak madah teknik 52 weeks high itu sebagus. Ni ada, of course, ni ada pro and cons. Yang pro ni ni akan go for the next system, and kata orang itu nak sky is the limit. Tapi dia pun risiko, kita pun boleh kena flashing juga lah, sama lah. And bukan nak madah beli dekat support tu si bagus. Beli dekat support tu low can become lower. Tapi in term of rewardnya, amunnya flip ke atas, alhamdulillah lah. Mungkin akan pergi ke 52 weeks high. Iyalah, the beauty things of trading lah. So skill kita yang akan pergi ke kita. So ada yang suka membeli rendah, ada yang suka membeli tinggi dan sebagainya. Kisah yang penting kita ada satu tujuan, satu destinasi. Kita nak maximize kita pun profit, dan kita nak minimize kita pun losses. Thank you guys. Okay, Assalamualaikum guys. So hari tu kami nak share dengan kita orang mengenai one of pengalaman lah dalam trading dekat pasaran saham di Bursa Malaysia lah. So pernah sih kita orang menghadapi sikit situation tu, which is kita orang ada membeli sikit counter, and at the same time bila market dah open, kita orang membeli that counter lah, kita orang put on position lah, kita orang dah start membeli saham dia lah. Tapi pada hari yang berlaku kita pun bursa lah, pasaran bursa mengalami keadaan bullish lah. Tapi yang paling sedih contoh kita orang ada study 10 counter nak, and kita orang of course lah, kita orang akan dapat membeli 10 counter nak, kita mesti pilih yang terbaik. So sebagai contoh kita pilih yang yang nombor 1 kita pilih counter 1 nak, counter yang kita beli, and suddenly 9 counter yang kita study semuanya menghijau.
semuanya bull lah. Tiba-tiba counter yang kita beli tu, aduh, merah, si bergerak, volume si masuk dan sebagainya lah. Yang paling sadisnya retrace. So apa yang kita orang selalu pola sebenarnya? Adakah kita orang akan on the spot, kita orang akan cut position, ataupun kita orang masih sabar menunggu sampai nunggu kita orang pun trading plan cutnya pun cut loss point. So biasa kita pola is sebab kita ada kesabaran, kita rasa psikologi kita tercabar. So kita akan jual harga beli ataupun kita cut loss lah dengan minimum losses lah. Tapi apa yang berlaku selepasnya biasanya guys, lepas kita cut counter yang kita beli terus terbang melayang. Yang paling sedih yang terbang jauh lah daripada harga kita beli, which is kita masih stay dalam position, kita dah dapat keuntungan in term of capital gain. So apa moral story of the benda gitu? What is the moral story? Moral of the story is bersabarlah dalam trading kita guys. So part of nya pun ujian lah. Memang benda tu selalu berlaku guys. So jangan terus nervous, jangan terus pantang langgar counter lain dah hijau fly, takut FOMO, takutnya fly lebih jauh, kita terus clear position. So sabar, banyakkan bersabar. And selagi benda ya si task kita pun cut loss, kita just hold our position lah. Beri masa dengan saham kita untuk fly lebih jauh. Guys.